Mae'n flwyddyn o newid i gynulliad cenedlaethol Cymru. Ym mis Mawrth, cafwyd pleidlais gadarnhaol ysgubol yn y refferendwm a roi'r rhagor y bwerau i'r cynulliad. Roedd yr heini a gefnogwyd yr ymgyrch o blaid troi'r pwerau hyn yn datgan bod gan Cymru yn nawr y dulliau gweithredu sydd ei hangen arni i ddatblygu. Mae adroddiad newydd gan gynulliad cenedlaethol Cymru nid yn unig yn archwilio sut y gellir defnyddio'r dulliau hynny, ond sut y gellir sicrhau y cant i defnyddio mewn modd priodol. Mae hyn wedi arwain at newidiadau i reolau sefydlog y cynulliad a rheolau a ddefnyddir gan y cynulliad i reoli ei fusnes. Rydym bellach yn ail ddegawd datganoli yng Nghymru. A mae canlyniad diweddar o referendwm oedd o blaid rhoi pwerau deddfu a hangach i'r cynulliad yn bleidlais o hyder yn y cynulliad fel deddfwrfa, yn gweithdrefnau craffu ac yn rôl fel eiriolwyr dros bobl Cymru. Fodd bynnag, ar drothwy'r pedwerydd cynulliad, mae angen i sicrhau bod gweithdrefna'r cynulliad yn dal i weithio'n effeithiol er mwyn gwasanaethu pobl Cymru. Mae'n ddyletswydd arno i sicrhau bod yn ffyrdd o weithio'n dal i fod yn arloesol, yn effeithiol ac yn hygyrch. Felly mae'n hargymellion i ail wneud yn rheolau sefydlog yn cynnwys ma newidiadau a newidiadau sylweddol, gan sicrhau bod y cynulliad sy'n ddeddfwrfa gymharol fechan yn ddigon hyblyg i addasu'r ffordd mae'n cynnal ei fusnes yn ôl yr amgylchiadau. Mae'r rhan fwyaf o'r newidiadau yn adlewyrchu arferion a chonfensiynau sydd wedi bwrw gwreiddiau yn y trydydd cynulliad. Mewn mannau eraill, ydym ni wedi ceisio galluogi'r cynulliad i wneud rhagor, gan ddileu cyfyngiadau diangen a changryfhau ein prosesau craffu drwy gyflwyno darpariaethau newydd, er mwyn i allu craffu'n well ar gyfreithiau'r cynulliad, bilia Senedd y Dinas Unedig a Deddfwriaeth Ewrop sy'n effeithio ar Gymru. Rydym hefyd wedi ceisio creu mwy o gyfleoedd i aelodau unigol roi cychwyn ar fusnes a dylanwadu arno. Cyfle rwy'n gobeithio y bydd aelodau sy'n dychwelyd ac yn aelodau newydd i'r dau yn ceisio manteisio arnynt yn y pedwerydd cynulliad. Bydd rhoi mwy o gyfleoedd i aelodau unigol i godi materion i'w trafod yn y cynulliad yn ei wneud yn fwy ymatebol i anghenion pobl Cymru. Dylai hyn gynyddu'r mynediad sydd gan y cyhoedd at y cynulliad eisoes. Yn ogystal â chysylltu ag aelodau yn uniongyrchol, mae ffyrdd eraill y gall bobl gymryd rhan yn yr hyn sy'n digwydd yn y Senedd. Un ohonynt yw gwneud awgrymiadau a rhoi tystiolaeth i'r ymgynghoriadau y mae pwyllgorau'r cynulliad yn ei cynnal. Un arall yw defnyddio system ddeisebau'r cynulliad. Bydd pwyllgor yn ystyried pob deiseb yr ystyrir ei bod yn briodol a'i bod o fewn y pwerau a ddarganwlwyd i'r cynulliad. Yn y cynulliad blaenorol, ystyriwyd dros 200 o ddeisebau a oedd yn trafod materion mor amrywiol a lleihau'r defnydd o fagiau plastig, llwybrau beicio, cymorth i bobl ifanc sy'n agored i niwed, a gwarchod tafarn hanesyddol. Mae'r rhagor o wybodaeth am system ddeisebau'r cynulliad cenedlaethol gan gynnwys fideo sy'n egluro sut y gallwch ddechrau deiseb ar-lein, ar gael ar ein gwefan www.drifflig.cynulliadcymru.org.